Maila eko khamwi paibaikha. Eko dogan malik bwrwi pura aswk. Bahai khe khamkha dogan? Bahai khe khamkha? Saimanya nogo thang tala ri thwi tongmani, 6ta nogo thangkha. Tala ri thwikha. Hingke horni 3ta khe bui sochakha nini dogan hamkha hinwi. Hingke a dogan khamo hinwi sochajak phuru hingka hingke yang bebak da khampaikha aphuru. Khambaikha tini. Oro bwswk rokni mal tongna? Oro tabuk 10-12 lakh sini mal tisajak. Norok hor da bwthakha sa? Bwtharwi manliya. Fire service phai je bwtharwi. Abo job rok mano. Nai nai di ko bura khairma singcha khe bwrwichwk bura doganlai tonglai chalaijak mani se. Hai khe khamwi kwlang thangjak baikha. Nai nai di dolong eko kisa phano kwrwi khe bebak no khamwi thang baikha. Khairok susu musuka bura buri hai khe tonglaijak masa tabuk. Bebak kham thang baikha kusu kwrwi kha hwnkhe ba.